Sobse age ami khan aji la video la main topic te naja age te, jua kali la video opor te ekta clarification dibo. Etu hoi, criticize nukuribi koa nai, kuribi na, hoilebi kuti kuribole ase, kuti nukuribole ase, etu kuribi, nukura age te first research kuri lobi. Puila para bi koi kena ahi ase moi. Kunba para toh koi subscriber khan ke time time te lecture de koi. Upai nai, bia napabi, dibole olai. Etu sob ke koa nohoi de. Jua kali ekta manu para comment kurse, moi tai la naam khan eku screenshot nidikhabo, hoilebi tai comment kurse ki, etu PM SVANidhi scheme toh Nagaland te implement nai. Toh Nagaland te implement nukura nathaka loan toh ki karne ane koi kena hudise. Etu nimite first etu proof kuri dibo ami. Yate ami nije te ahi kena sabo. Yate apni khan paka dikhi ase, Nagaland government notifies implementation of PM SVANidhi in state with immediate effect. Ena hoina etu toh sabi, Nagaland government has notified the implementation of the PM Street Vendors Atmanirbhar Nidhi in the state with immediate effect and till March 22. Means etu apply kuribole toh, etu scheme apply kuru, etu loan apply kuribole nimite last date toh till March 22 tak he ase. Toh ki karne aro moi jua kali etu video banaise, March 22 toh ketia para par hoise, etu bhabna kuribo, etu la bi dikhai ase. Etia etu scheme toh, etu loan toh aro bi Government of India para etu apni khan yate puri lobi post kurna, etu December 2024 tak extend kurna ase de. March 22 last thakise hoile bi etia etu extend kurna ase, aro bi aha sal 2024 December tak extend kuri kena ase. Apni khan yate post kurna puribo pare. Koa nishina detail lage koise koile comment section te rakhi dibi, moi time pa time te ani dibo. Aro ami without proper information ena hoina detail etu khan noloi kena ami video na ane. Juntu video ane, moi etu ami khan manu karne labh hobole karne ani thake. Etu nimite comment nukura age te bhal para, morom para ekbar research kura hoise comment kuri dibi de koi kena request kure. Kun khan hodai moi logote ekdom close hoi kena contact kuri kena khobor loa baji kuri PM Kisan la, takhan para koise, etu regarding land seeding etu la problem tu kina solve hobo lage, mati permit banabole lagile bi banabo, hoile bi etu kina kuribo lage procedure etu khan ekbar bhal para detail video banai dibi koa nimite banai ase, moi etu ani ase. Aro moi bi apni khan ke bishi khushi pai ase. Etia toh 10, 20% ena para toh buji kena ahi ase. Kile age age te land seeding no thakile bi pai kena ahi ase. Etia toh napa hoi ase toh na. Etu para buji ase, mati toh thakile he pabo koa toh. Etu nimite etu video toh ana ase. Toh ami khan deri nukurna phat kurna start kuribo. Toh apply in person, etu la matlab offline te office te jai kena kuribole la. Number 1 te ase, applicant shall approach their block level assistant agriculture officer or zonal agriculture office na, or the designate authority as per respective state. Ami khan nijor nijor district te, district level koi kena, district under te bi ami khan sub division thake, nohoise koile bosti, nohoile block ena thake. To apni khan janibo, apni khan nijor, apni khan to block level te jai na, sub district te jai na, district level te jai, etu te agriculture office pungjibo lage na apni khan department. Ena hoina etu piche te next te ase. Etia number 2 te ase link for contact detail. Etu tu department la, agriculture department la, etu officer khan la, etu khan la phone number ki ki email khan thakibo, hoile bi etu tu use te nathakibo, in use te nathakibo. Etu kurise koile tu not reachable nohoile waiting na ki thakibo, etu lifetime kurile bi etu line lagibole bi nohoi. Etia number 3 te ase, please go to the respective office, get the application form or write in a plain A4 sheet as advised. Na takhan ke hudibo kina kina application tu likhibo na. Etia number 4 te ase, submit your complete application along with xerox of all documents as mentioned in the required documents section in this page. Etu likha piche te apni khan etu forward kuribo, tate ki ki lage, along with a xerox copy na. Etu piche te aru documents khan bi apni khan etu forward kuribo lage. Documents ki ki lage moi piche te dikhai dibo niche te. Etu piche te number 5 te ase, authorities will check the submit details. If all are in place, application will be accepted. Etu check kuribo, etu ase sob thik thak ase na, ena hoise koile takhan etu aru bi age te forward kuribo takhan la higher officer khan ke. Etia number 6 te ase, applicant shall make payment as applicable as per requirement, if any. Jodi etu khan kura time te any payment thakise koile toh kuribole olaise koile etu kuribo lage. Aru jani ase payment tu kuribole olabo nokoile bi. Applicant will be issued an acknowledgement for the submission of application form. Etu acknowledgement slip ekta pai jabo apni khan ke, etu written slip ekta online process korile bi etu pabole ase. Hoile bi online process tu moi nidikabo, kile koise koile toh dikhaile bi etu moi osor te ahibole ase, kuri dibi koi kena. Etu moi etia nidikhabo. Etu kile koile moi piche te kobo etu. Number 7 te ase, this application after acceptance will be processed further. Apuni khan buji ase. Etia number 8 te ase, verification and inspection of submitted application details, documents and land will be carried out by designate authority. Apuni khan etu bi buji ase. Kuntu kuntu apuni khan accept kura piche te etu kina kuribo lage aru etu further process jabo. Etia number 9 te ase, based on the verification and inspection report, the issuing authority will sanction the card. Etu piche te apuni khan ke farmer la identity card dibo. Etia number 10 te ase, applicant will get information and intimation after, sorry, sorry, from department on the registered mobile number. Apuni Aadhaar logote juntu mobile number registered ase, etu te pabo de. Etia toh sob te Aadhaar logote kuntu phone number link ase, etu hi chulibole ase, etu bi yaad rakhibi. Etia number 11 te ase, as intimated, applicant shall go to the respective office for collection of identity card or it will be delivered as per applicable norms. Etu apuni khan buji jaise, etu complete hoa piche te khobor ahibo na, number 10 te koa nishina, etu phone number te. Etu piche te apuni khan etu collect kuribo jabo, apuni la farmers identity card tu. Ena hoina ketia etu apuni farmers identity card thakibo, apuni aro alag scheme bi bishi avail kuribo paribo. Etu khan la toh ami anibole ase. Kile koise koile etia PM Kisan karne regarding land seeding problem. Kun khan ami logote bishi close hoi kena ase. Moi tahan ke request kurise, land permit bonabi, etu piche te age te ki process ase, etu moi sob kuri dibo. Etu piche te apuni khan hodai karne pabo. Ena moi takhan ke request bi kurise, kile takhan moi opor te bishi bisas thaka para na, moi ena request kurina ase, to takhan bi acha acha koi kena ahi ase. Khali PM Kisan te nohoi, Mudra loan line te bi etia 1 month nishina hoi ase, engage hoi kena thaka toh moi logote. Takhan bi moi opor te bisas hoa para moi bi bishi khushi. Etu para ena khan ke toh aru moi bi para tak ki ase sob detail koi kena modot kuribole mon. To PM Kisan te bi regarding land seeding toh ena chuli ase, ami khan etia etu para video toh proof logote anibo napare. Hoile bi ketia takhan etu land permit toh thik thak kuribo, etu piche te moi tutorial video logote, proof logote, with live proof anibole ase. Olop din time lagibo, ki jane 1-2 hapta bi lagibo pare. Hoile bi apuni khan stay connect and stay tuned de. Etu piche te ami khan etia ki ki required documents lage, etu niche te sai lobo de. Etia ami kiman etu opor te dikhai dise offline process, etu toh agriculture office te kuribole de. Apuni toh ekta kheti kura manu ase, farmer ase koi kena proof kuribole nimite, etu identity thakibole nimite na. Ketia identity proof toh thakibo, tetia hi apuni PM Kisan te bi ekta hoi, apuni toh truly na legit na ekta farmer ase, kheti kura manu ase, etu proof kuribo paribo. To ena hoise koile de future te apuni nomura tak etu scheme toh lobo paribo to. Are, dimag olop cholabi na. Ek bar, dui bar, tin bar, char bar, pas bar etu scheme pabo, 10-20 hajar. Etu piche napai kena pon hoa para toh nomura tak loi thakibi na. Piche te toh etu bishi bi hobo toh, amount toh increase bi hobo toh, scheme la amount toh. Etu khan sob bhabna kuribi. To etu opor te offline process ki dikhaise tate karne documents lagibole sob yate ase. Etu apuni khan pause kurina sabo pare. Sob para first ki lage moi kobo de. Acha, etia ami khan ke sob para first toh ki lage koise koile etu wala ready kuribo lage. Land document or survey number koa toh. Etu ami khan kheti kote ase, etu kheti laga ami khan license na, etu mati pata koi na, etu bonai lobo lage. Etu bona piche te ami khan etia next te ase, etu certificate from headman applicable authority. Etu la matlab toh apuni khan la village council chairman, gaonbura, nohole town te thaki ase koise koile town te bi block, colony wise te chairman, gaonbura thake. Etu khan logote para apuni khan NOC, no objection certificate ekta, approval letter ekta lobo lage. Etu kinaka koise koile toh chairman, gaonbura khan para declaration kuribo lage. Apuni toh legit na, ekdom hosa laga kheti kura manu ase, farmer ase koi kena, etu legit farmer. Ena hoina takhan para etu declaration dibo lage, etu lobo lage. Etu piche te sob para number 1 te ahibo application form, photocopy of voter identity card, photocopy of bank passbook, ration card, applicant passport size photo, Aadhaar card, etu khan ase, etu khan sai lobi. Ena hoina parise koile Aadhaar card, ena hoina voter ID card la toh etu details khan same rakhibi de. Kile yate duita eki logote lobole ase document, etu para same rakhibi. To apuni voter aro Aadhaar te alag alag naam thakise koile toh change kuri lobi. Aadhaar te change kuribole olop diktar ase, voter ID card te paribo. Etu la change kuribole la bi moi joldi ani ase video, time nathaka para upload nokuri kena ase. Etia manu khan toh bhabibo etu kot laga website anise na koi kena. Etu nimite ami khan aro niche te scroll kuribo. Aro bi sabi, note, apart from the above documents, authorities may ask to submit additional information or documents. Please provide them for processing. Etu ase de, bujise. Office location and contact, Directorate of Agriculture, sai lobi etu khan thik thak apuni khan. Ena hoina eligible, etu khan bi pause kurina sabi, video lamba hobo, moi phat phat jai ase. Ena hoina aro fees, etu khan sabi, etu khan sob ase niche te. Aji la video yate khotom kuribo. Bhal lagise koile, cho, like ekta toh mari dibi de. Ena hoina toh next video te log kuribo. Cho, bye bye, sob manu bhal para thakibi.